to your favorite modern world. Tout le monde, ne me demandez pas pourquoi c'est aujourd'hui que j'écoute Multiverse de Violet Cold. Disons que les voix du Seigneur sont impénétrables. Stéphane Gallet l'avait chroniqué l'an passé et Alice l'a rappelé à mon bon souvenir il y a peu en l'achetant sur Bandcamp. Et comme depuis quelque temps j'écoutais du mou pour chat, j'ai eu envie de revenir à une cuisine plus épicée, en l'occurrence du post-metal cinématique avec growl s'affranchissant des genres. En d'autres termes, du métal bizarre, de l'électro-folk cinématique ténébreux gueulé pendant 40 minutes. Voilà ce qui vous attend avec Multiverse. Derrière le chant satanique, vous pourrez entendre une flûte ou du piano débordé par un gros riff et une batterie trépidante, sans parler des douces mélopées d'une chanteuse. Un peu black post-metal en cure thermale, Vangelis en colère, oriental décomplexé, Violet Cold n'est pas à proprement parler violent si on tolère le growl. En réalité, la musique, riche d'influence, est mélodique à souhait. Le groupe affirme venir de l'Antarctique. Mais à moins qu'il ne fasse partie d'une bande d'huluberlus passant un hivernage à McMurdo, j'ai des doutes. Certainement une manière pour eux d'échapper à toute nationalité. Autre bizarrerie, les 8 morceaux disponibles en édition digitale ne sont pas les mêmes que ceux présents sur le vinyle, qui diffèrent eux aussi de la version CD. Bref, c'est carrément barré tout ça, d'autant que l'on ignore qui joue, qui chante et qui gueule dans cet album. Les métallos pourraient reprocher à Multiverse de manquer de mordant malgré le chant crié. Il est vrai que l'électronique, les instruments acoustiques et le chant éthéré qui hantent les morceaux adoucissent beaucoup la morsure du growl. Mais c'est ce qui rend cet album accessible à un très large auditoire. Les morceaux censés répéter forment un ensemble très cohérent, d'où j'ai du mal à dégager une préférence. Il y a tout de même Calliope qui se détache de l'ensemble. Il pousse les curseurs folk nettement plus loin que les autres pièces de l'album. Et il y a aussi Eng Lange Weg, accent douteux, en version longue qui explore un peu plus l'aspect post-rock de cet album. Multiverse est un peu inclassable, mais que vous soyez un métalleux, un proghead ou bien un amateur de post-truc, je vous recommande la découverte de cet album que je trouve pour ma part magnifique. C'est tout pour aujourd'hui, à lundi prochain pour une nouvelle découverte. D'ici là, écoutez de la musique et allez au festival. Vous pouvez bien sûr cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette chronique et si vous voulez suivre les autres, abonnez-vous. Bisous !